Horas. Say Tuhan nima nama dongani hita saluhuna di dia pehita maringanan. Oma barita nauli ni Jesus Kristus mangihuton nabadia Johannes. Jadi torokma sian akka Jahudi nangro tusi Maria gabe porsea di ibana dong di idana sida na pinatupanay. Alay de ba siyan na sida lao manopot akka parise mamaritahon na binahin ni Jesus. Dongi dipasang akka situan ni malimi dohot akka parise ma rapot didok na sida ma ahama bahenota. Ailado tada di bahen halaki. Molo itapasubu ibana, porsea mahalak saluhu na di ibana, gabi Roma halak Rom maun mangarapas tanota doho bangsota. Alay hehema sada sian nasida, ima si Kayapas, situa ni malim dina satauni, didok matu nasida. Nahurang roh hadohamu. Dang dipikiri rohamuna. Dengganado mate sadahala humokop natoropi. Unang laumago sado bangsoi. Alay dang siar rohana sadiri dihatahoni. Ala situa ni malim ibana dina satauni. Ubahen na disurirakon nanaing matema Jesus humokop bangsoi. Alay tahe, dada holan lau makokop bangsoi, alay naing papunguon na aka anak ni debata, aka namar serak dope laho pasadahosa. Asa ola nina sadari martup ima nasida laho mamusa ibana. Jadi dangbe mardalani Jesus dina patar di tonga-tonga ni halak Jahudi. Nasumuru do ibana siani tu sadaluat mardonokon halongonan tu huta namargoar Ephraim. Jadi disima ibana mian rap dohot akka sisianna. Alay jonok nama paskani Jahudi. Jadi torokma halak lau sian luati nako tu Jerusalem. Manguras dirina patu joloni paskai. Jadi dilului nasida ma Jesus. Aka jongjong manasida di bagas joroi masih padohan. Beha di rohamuna. Nasorodo ibana ulaning tu pestai. Songonima barita nauli na pinatolhas tu hita sadarion. Akadongan na hinahulongan. Ganup ari manang ganup minggu do tabige barita habot ni roha. Lumobima di masa pandemi COVID-10 siyaon. Rupani mate dosia na di hari Selasai. Mate ala ni COVID. Manang mate sobinoto manang ahamambain. Molotajaha surat kabar. Ganupari doa dong buah-buah saur matua. Tubuh do tutu suku-suku dihita. Buah saikom mate. Jala ahado na bui peopon sian barita niyaka nang modingi. Jok-jok lo tabege hata si paingot na madok. Ia dihalak Kristen. Hamatean do dalan tuhangulua sugut. Daging do namulak tutano, molio to dina
hot manguludo di debata. Jesus pe maddo songonon. Dang nagadda emei molo somadabu tutano jalamate, dung pe mate asa godang parbuena. Barita naulion akadamang dohot dainang. Rumang ni paramate ni Jesus doon. Nasopola dia tusi akasitua ni malim, dohot akahalak parisei. Alani martup-tup na sida, manang mga dokon rapot gudang, laho mga bati sakap ni debata, naiko jadi di bagasa diri ni Jesus. Dang dapo rohana sida, songon na nido ni si Kayapas na madok, dengganado mate sadahala humoko na toropi, unang laumago sadok bangsoy. Akadungan na hinahulongan. Mate Jesus, dang alatalu manang tuisepe. Manang dang ala na di pamati bana. Alay naulo na pininli na do hamatiani, songon eme. Olo mga lehon hosana manang radi mate, holan ala ni na asing. Imahita akaan haholongan na. Humokop hita do umbahen naulo iba na mate. Asa tarhapus tahido sata marhite hamamatelay. Lapatan na nung nga di patudu iba na tuhita sada hahomiyon na soheado pe di patudu manang isepe. Ima hanguluan lungsalpo hamatean. Akadungan tutu porseado hita disi. Alay ahama si tirwota siyan pabahenan ni Jesuson. Molo tapay hutihu Jesusi na mandalaton dalas silang na rodi hamamatena, dang marungutungut ibana, dang mangamu ibana, alay masay serep dorohana madalani si taulo ni sude. Haserepon ni rohana ido, si tiruota di hanguluot taon, asa mangulu hita. Au sura dang serep rohani Jesus madalani silang nai, dang ra paheheon ni debata ibana. Porsea mahita, molodang sere rohata di parunguluanon, dang paheheon na hita ra sugot. Haporsea do dalan tu haluaw ni. Dang maul atu taon, ay tajupay do si songonon di parungulua siya pare. Hala na buhado godang dungan na. Hala na si songod dia do tahalomohon. Pemimpin na buhado na tahalomohon. Huria na buhado tahalomohon. Alus na saluhu na ima na sere marrohado asa tahalomohon. Donga sa porseaon. Dio bason ditogiho Jesus hita asa mate hita dia ka naso suman. Asa mangulu hita dia ka nauli. Maraserep ni roha lapatan na, manadikon akka hajahaton. Manadikon akka gijang ni roha, akka pangiburuon, dohot akka panihayon, manadikon hosom, manadikon elat, teal, late, dohot sude na dos tusi. Tolak dohita disi, molo-olo tolap, say olo mahita mamilit hanguluan dang hamatean. Amen.